Mais Waaw, fogole sereer, in way lamtaxna a nuun bu baax. Mi toog mi garax ne meke no émission a yoon sereer, fas yéene nuun a présenter émission nena ñaɗa no histoire Ngoundiane fo culture ne tout. Ndiiki um jegde ben invité ne andoona yee o ɓiy no Ngoundiane, ta ref Aladji Serigne Fall Gning. O thème xaƴa rek ta expliquer a nuun un peu l'histoire de Ngoundiane en particulier. Ndiiki pour commencer, xa i lemtin nu ɗeet bu baax. Wa Aladji Serigne, maxey lemtang bu baax a baax, bug rek o expliquer in bo xaye jomaŋka ke waral na geeke. Kañ Top Gning, in way dalang fa jam meeke andoona xaye me ref me soɓna faax cosaan in a jaɓango yit emission ne ando naye o sakku an a in te ref emission no culture sereer. O xeeke o Ndokoor Song nene Mbelongutt Khady o fog fodna ndok ya yaam nuun ref yu Njeed, donc no ndeen no njeed nana o ande no sereer o kiin fo ndokorong ka mat wo ge saɗoona fi no ndokorof sax sand no fi no ɓiyof yaam o ɓiyof o lig no lakaso xa te ɓeki a reend ange meen nderama waagaan fi fo lakas fo lakas waye rawatina din ndax re nderama o xeeke ya an mi fo ten na i fogu ya faap a mi Kole xerim nina fam na i fogu ya faap im refo fanda teen na yexel mbin te saqin o an Amy Wataya Doloq te saf wol kaa mbisat nel mene pour remplacer caaƈ ne a sey jala noox rimna in mi niin Amy Coly yiin Fatou Seye yiin waana gen toona. Donc kaaga waralu nderama yit Amy Thiaw o ref ya um. Amy Thiaw Amy Mbundio ref ya um Mbunj guiñaan Koraan Guiñaan meeke na lembel mbin Koraan. Kon Amy Safay Wol wala boog Nderama Safay Wol guiñaano saq na mbuƴin Koraan Lamine Guiñanin dinin Dabou Guiñanin de Nderama remplacer meeke rek. Waaw geeke ni gar fo roon a ref cosaan in it parce que mbinu gay naak i ref yo geeke siraxa tena ɓirteel donc o bool nana ɓirteel gede nana njelem wala lakas na ɓirtel mais geeke o an no mbuda yaxata wala ged ndaxar nan neene de ata maaƴ we goda a xemba ndoron te ɓirtel. Kaa i yakamti aussi nda lal ke ga'a mi xa xangorol wala boog a tigale ndik ran geene ndik cosaan geene ndaa comme yakamti teem o xaana yit a fog no Fafaye we yaam caac cetin o ndokoor Fafaye we directement o xaaga ɓirani Mouri o te saka Bougane Ɓirani, Bougane Ɓirani saka Isma Tine Isma ref fapum fa Aliou Gokou Isma Gokou Aliou Gokou kon dino directement xa tokoor no Fafaye we wo. Waaw no xeeke deme'it na nam naate fi tu fo Fafaye a fogo kam mbine a jego ceer kon geene i fas yéene bismila no diine in waye fi no yit no cosaan ndaam anda o sereer bota fi'a dara ka ɓaxo foofi no laŋ yaam laŋ fo foofi xetanga rek jambi te waag te mala. Waaw ndax anda o ga'ang ndiig bo te deɓeer na wiin we ka geen na ndaa deɓang rek foof le xetang fo laŋ ke te dal fi barke kon a felang roog émission ne barke jeg kay. Inchallah, merci beaucoup. Donc i continuer amin. Internaute Dak Médina, maxey wetanda nuun, nuun way no émission bo ndiiki a yoon sereer. I garo meeke Fuƴole, kalna Fuƴole mene Lembel Ngiic Mbaal te ref ngiic neke nuun nga'a neeke. Ndiiki kam inviter ka Serigne te gara expliquer a in xa waral ngiic mbaal fo ano sanc meeke. Waldaf no Top. E ça va? Ça va bien, alhamdoulilah. Waaw, meeke i bug o expliquer in meeke na Lembel Mame no Ngoundiane. Waaw kañ, meeke me na lembel Ngiic Mbaal. Ngiic Mbaal oxu refna tundal Ngoundiane warano an yaam symbole ino waag mi lem te ref principal symbole wala symbole ne moƴna jeg solo manaam ndaxarin ne ando na deye no ngiic waye ka jeg histoire ne ando na xaye nderes den na qageetin fa paƴa ke te ref ke fima meeke den memoire neene ando na xaye bin um um tudtin toponymie des villages de la commune de Ngoundiane. Ndiiki meeke bo nanoona ñooɓ meeke waralin ndax oxe na lembel yaku nguraan fo fapum na lembel nguraan de eet yo eetu sipo meeke Yaaku Nguraan leŋ we lemba yit Nguraan Kumba. Yaak fa fapan de yo mena lembel njegeem a raxo naak den a adno yit xa ɓiy den fo pambe den fo fop den a lembo ki kaɗa den njeeƴ na mam njeeƴ mudan na dan mudan na i jofa wid ko laŋ ke ando na xeƴa na waag kay ino ɓek ci i waago fi'o ki fi'ka re garna ñaaƴa bo meeke ndeer meeke ngiƴ ne fo mbaak ne o an ngiƴ mbaalo xey ɓaak mbaalo xaay nguraan ɓaak nana lakas na maak na nguraan fo fapan Yaaku Nguraan Yaaku Nguraan fa nguraan a lembo meeke i nang ka ñooɓ te ref meeke i moof ka gaaga te waral quartier ne na lembel ñooɓ to an dino de xat yo directement na Yaaku Nguraan o an chef de village ne na lembel Njam Njamo xaaga xane neke o buga an ano ref yaak ginaaw duka xe ando na xaye te jega tundal fop chef de village nene i ɓay Njam kon naaga waago ngot neen re ando na yit a garo de a o maadox Bawol teeñ du Bawol a coox din ndigal a coox din a lem din te xeɗo te ci din te doxo ñaay te ɓek Yaaku Nguraan fo fapan Nguraan a keɓ no ñaay o ñaayo lem din bo jangtanoona me a kaɗay bo san ne mbar jaag a xetik fo mene lembel Njayen Sira san ne mbar jaag maaga o ñaayo la yaqa day fa Nguraan a bafit meeke a kaɗ bo no le Laman Bumi Fandeen a bafit me a kaɗ bo no le Miñan Sipan kon laŋ keeke fop xu sipna meeke rek den laŋ ke yaaka sipo te ɓek cangaay saamel njojon fuƴol den fop na mos yo fogo mbir den fop le ngigo anda gaaga te na lembel le droit du feu manam ko keɓ no ñaay o an muta dayna rek laŋ gaaga wo jig din wo te an dino maadoxe o fi'a ngaan xu garat na o cooxin gena lembel le droit de hache wo jig droit de feu o tin te jig droit de hache xu garat na o dalnin o lembin god maana te god a sip kon naaga saax le sosooti waaw xane nit geeke i fi'a no ndigal waajur in o ando te ref le chef de la collectivité sereer ne refna meeke le chef coutumier a lembel Duka Diakher laam Duka xaaga o jangangaan Ngurano ref fapum Ngurano xaaga Didaro ref fapum Didar Sebano ref fapum Seban Yaako ref fapum Yaak Ngurano ref fapum kon Duka Diakher o te jig sañ-sañ xane neke cooxa in ndigal to a cooxa in ndigal i garu o te jig yit sañ-sañ xooy to xooyo laana na lembel xan fa xan laam no ɓay ma refi kon njaaƴ ke fok geene fok a andana toob no geene daal geene i waag yo lembo ngiid mbaal it ru andoona xaye le nu i tolu ɗo no ndiig bo an le a teɓak ñako seereer ka fi'a gena lembel caangi o seereer ne lemba baawnaan baawnaan a paafa laago ndaa ka lemba caangi caangi te ref kaan wata saltige wato we waag nina maadu maad no nuun faka ngiic ne mbaal tal caangi ne mbaal tag dalu garo a kaɗu bu o an ngiic ne mbaal caangi ne mbaal re naaga latir naaga gaagi re ref na njaaƴ in way wetan wana waaye anda jigate o an ka kaɗa man pombo yagan cedoga a ɓax woma a seeƴ wo a xeɗo maak we no barke din ndax roogo yaal in fo yurman yurm ɓasil ne a yud no foofi bo ta baftinama meeke te xeta a fakit to me a fi'oge fi'ka a sogo tasaaroro rooga yoonang de bo rooga joma yaar o foofi yuɗ jama jig kon geene te ref ngiic mbaal an Yaaku Nguraan o tino mat maaga te uupe o tin yaak digante ɓaak ne fo saas ne mene a pomboy ma refi o anda pecagen fufuƴ meeke mo mene te refi ñoot ne rek a sogu kaɗu ɓaak na mbaal ne lem tongo tin mana lemel ngiic ne mbaal iyo ngiic ne ref mene kena lembel ɓaak ne mbaal meke tigi mene Nguraan fo ɓeem Yaaku Nguraan mene te sipɗiyo waaw kon mene meke na lembel ɓaak ne mbaal o an o seereer ne xaƴa pecum ne xaƴa pecum ndax bo ta kaɗna bo bugo xeɗo jam ñaare ka gara a seeƴ wo iyo gon mbaal ne anderum. Mbaal liino comme paal keke wala? Gaganig andam ñake gata ëmb gata waral na ge waral nina, waaye daal andam ngiic mbaal fu ɓaak mbaal. Waaw, o sereer ni ale mbay o paal mbafaal wala ge deme'it na nene, waaye sax foogim te ref gaaga, ndaa daal andaam symbolique ge andoona a jego solo. Kon mene te lembel ɓaak mbaal. Ndiiki yaag re andoona xaye le alal ne maya lool, o an Ngunjaan daanaka yaal barke mayo me commencer o maya me te laac o ɓis wujir ndeer dino fo waana maad wa refna Jal Diop Dakar, o an lebu wewo a maak we lembo ta dalu o tin Jal Diop a lulit wiin ta dalo songo yaak fo njobootum a dalo warnu a boomnu ale mbo rey boom nina ndeer saas nana fo ɓaak ne mene a Pomboy yaak a refi a te dalo bafto meene a kaɗo lalam i fad kayo lalam te ref waa saq na Fafay we in waana mbin Touba a dalo waro xena lembel jig dino ngeyit o an den we maak wa re nama de a fogi a dalo saro mburwaay a waro xena lembel Ndumbal Ñing. Ndumbal Ñing o andu te refu yaal mburwaay de dox te doxu ñaayo laaga ne yaag fa ngurana dox tina o ñaayo. Kon waaga de re'yo me maad instant naaga? De re'yo me maad. I weero lembo maad mais gena lembel laman laam o maad o leŋo te refeeg ndax inu na Bawol a i fog yo, waaye province nu province ge fog na Bawol fop kam province ke ka jigeeru weena lembel laman. Anda ino i mujo se bu lemba oxu refna chef du village i lembanga laman, waaye lamanu te reɗ oxe andoona o te o maadox denk lang ke te toptu fa den re a toptu fang den bata ƴut, manam a xoox din lakas we te cooxna yit a xooxa a xooxanga bo ndiiga wat ka dajale a kaaf a dalo ɓiso o maadox. Waaw, o maado maak oxe. Kon dino de reɗan yo maad we me a lembeeru laman te ref laman te refu yaal lang. Waaw, yaak nguraan fa nguraan kumba naaga ta dun waaga fog ɗiyo waaw a reɗ no yaal barke. Kon nene ta iyo meke taga seeyo. Ndiiki diggante nene fuuƴola rixiñooti ndax ka lemba o fuuƴ o seereer o lemba o fuuƴ o paala lemba joor laam ge a lang ge anda ne wattina ne deme'tina o paala le o français o toubab a lemba din sol ferrugineux non lessivé ta lemba weeke lemba fuuƴol weeke lemba joor Ngunjaan joor wala seereer a lemba fuuƴol te dalo rixiñ wa kaɗo waaye o kaɗang bo ndiiki meke re ñooɓ ñooɓ a dalo rixiñoot meeke a kaɗ quartier na lembel ñooɓ de ref we andoona xaye de xatyu na yaako nguraan laam comme ne lemtongo ten rek duka ngurano ref faapum faap Sebaan ngurano ref faap duka Didar a ref faap nguraan Sebaan a ref faap Didar yaak nig a ref faap Sebaan o xaaga. Kon ten njabot ne ta jeg we yoqna meen bo ndiiki ndax duka xe cooxna in ndigal o te ref oxe jigna saax le. Waaw, o xaaga o te oxey ñoowa bo ndiiki. Waaw, nuun internaute ge Dak Médina, maxey wetanda nuun, nuun way toujours na émission a yoon sereer. I yoonode fa Serigne Fall o xeeke garɗo meeke na lembel Ngiic Mbaal fo Ɓaak Mbaal. Ɓaak Mbaal. Ndiiki ki bafit ka meeke kaɗo mene lembel xan fa xan wala xane fa xane après nuun re fo in. Mana yit na lembel pec lak pec laqan na. Pec laqan na. Waago ñako ma fado se laam o xeedol ci'keer na in. D'accord, mais den histoire ne. Den histoire ne fogi. Meke na lembel xan fa xan wala xane fa xane. Kaan ge xan fa xan laam ge a ngaan ne kaan ge daal. Kaan ge iyo. Kaan ge to o mosange me fadit nanano laam équipe ne andoona commune ne fop de fog ɗin autant ndiiki peyo yoqat de ndena lembel xan fa xan. Xan fa xan aussi a ref symbole vraiment den histoire ne Ngunjaan parce que histoire ka jeg symbole ge andoona village yit a refa fa pec te ref me saax a re'na bo rateema o seereer a lembana pec mais a refange saax guta an na ref ndax ndaxar ndax a pec wala boog batiment wala guta an na ref te o toubab a lemba des lieux dits. Il y a donc les villages et les lieux dits. Ici c'est un haut lieu dit comme ni lemtinina Ngiic Mbaal fa Ɓaak Mbaal meke na lembel xan fa xan. Meke ku kiina genit meke wala? Iyo meeke waaw meeke histoire ino histoire in parce que o lembang. No mbang xan fa xan, littéralement xane fa xanemo. Xane fa xane. Waaw, xane fa xane, joni joni daal. Waaw, joni joni. Ndiiki nit ko lamit xam ke warna joni joni. A wara joni joni. Voilà, ke waral na joni joni wala xane fa xane. Caat in na mbeel. Serigne, mi kene le mbel xane fa xane. Xane fa xane. Xa waral xane fa xane? Iyo, xane fa xane o nanangaan, caac in na le mbeel Demba Keec, Demba Keec Ñing. Tuta genit mena le mbeel Njeeɗi, Njeeɗi bu baftoona me kat bu ƴakandu furayan kalda croisement o continuer way fadkayo mena le mbeel Njeeɗi. Njeeɗi yit a ref kama Bawol, a reet une donc terroir kama Bawol. O an ma Demba Keec a reeɗi. Demba nik a jeg ɗay jam fu maad we, leyaam maad we Bawol a kat ɗo bulem no Demba wiin wen in songa a saaxa gefa ki bugo buta garna saaxof duqeer ngo duqeer o njoɓu ɓasluf, laam fi'ana in teranga, fi'anatna in teranga bo a safay wol in faw mayu fokataya in. Ndiiki fi'nu din mandargal ne andoona muta soɓna din duqeero din te ɓekɗi in ñiñing xu ruusoɗna xu ruusɗoona no njaaƴ ko xaƴanan cop re duf ka yaaja nda o njopo o fi'anan rek. Den wiil le. Wi den dagid re meke o fi'anan o njop o mbiis. Ko ruusaf bata yoq o mbiis o nduruƴ o mbiilo nduruƴ o xaƴanan ta lembel o a cop a copale ñiñing we ino no njaaƴ in nene i ruuswo teeg yo gaga nik cosaan ino. Ndiiki Demba re andoona xaye a refa yema bo maado lakas a gar anda go paala le mba rek buur du mbok o maadox na lembel Masamba Fabi a gar a gefa Njeeɗi, manam a soŋkit din ra Demba yegna ka soŋkiɗa Demba rax cegel gatin a adin jigeen wa fo xa ɓiya re garna bo juba lange yaaq o an waage mana i baftina ngic mbaal lange yaaq nguraan a o an waage rok den lange yit to jige ndigal a dalo goornuf a dal a geenuf a lulit yaaqit jaaɓa fuleeran ta lultatin jaaɓeran a lembo maak we lembo ta duuyo damsaan manam o gut a fi'in ndik gen din geene rek andoona te ta jaf anda raaga tuɓeero yit ta duuyan no sing a ɓisin re ka'na yit a ta lem ginaaw a sidwaay le ka bugo dal fa in gen kit fa in kat yo maaga a man maaga nun ɗegan no xane fa xane penkuna maaga nun ɗegan no xane fa xane kon Demba ɗegane meeke Demba Keec xane fa xane gaga nik te ɓeki lang geeke fop wena xooxa den ñiñingi wo a foguna Demba Keec laam ge a me xeeke o qol ino ley meeke a jangaay we jigoome mbin Demba leeke andoona fuuƴol comme ne lemtongo ten ñooɓo adwima fa ngariñ fa mbin Demba ref ñiñing weene fo susung we fo iyo jojon we wene fop na Demba xat yo parce que Demba o fa gene mais xeeke bu jangaxamona bu lemboona ge'ano kaan geeke kaan ge den memoire ne fi'uma kaan geeke ge'ano andid kayo ngaan ne ngiik ne yit lalɗang we o ten xatoor bu jangaxamona o lembang Aladji Moro ref fapes Mor Koraan Dibor Ñakar Ñakar Ñaar Ñaar Demba Demba Keec Kura Keec Mbutu Keec Keec Calki Tase Dangar wala boog tase da Demban ñing ñaam poɗ koor no goor fo mbulan nge Njeeɗi babo yaal kura ñing naga i dagas teelo inin Modou Ñingin Cangay ta lembel mbin ñaar o dagasange in fop bala o miña in fop o laxasa in no ɓaako leŋ fo wiin Demba weeke o an mbin maak nen in meeke fuuƴole mi kam ki refo meeke Njojon rek waaye cosaan in tigi tigi njo meeke fuuƴo laamo um raxit'ange Njojon xane neeke fuuƴol mais Bab Malick mosanin Bab Demba mosanin maagaam laqookato leŋ soɓkeeram ma laam waaga fogtum Modou yit a raxit'ange maana a garang fuuƴol a daɗ Samel wa Bab Mod Ndawa yin a raxit'ange yigo a garanga fuuƴol a daɗo ndax mu ga'oona o jiganga ndok ya it jiga a ndok faap to mbin faap in mene mo fuuƴole a lembel mbin Demba. Ndiiki meeke ka xaƴel neeke rek wiin we ando meeke na leyel xan fa xan wala nu iyo xan fa xan laam anda tiko maakit maak saaɗ we mbir din tik din ningro dino ning no janga o ngolongo a de an yo mais te gen ɗiyo ra kat kida mbin Demba ra kat fad ref kida maana kam saaxra mbin Demba me adooti to saaxru ge'oona a lembu ka lembo a pec a pec ko xaƴan naaga te refna laam maak saaɗ we mene kamane gaseyo to me o maak saaɗ a gaseena o an a barkeno ning no manam ning no go tuɓaaɓ ben profanation donc il ne faut pas la profaner. Justement, il faut l'entretenir. Donc a gara yo, a seƴwa, me a roga dogal it oxe andoona xaye o te jig saax rek, a mbel duka jaxeer comme ne lem tongotin o an geeke fop. Saax ru sipna meeke reerna mbruwaay jaag rek, saax ru sipna meeke no lang dina sip yo, ndaam de kaɗ yo bu tangoor ak mbiifo de kaɗ yo bu san ne mbar jaag a xeto fa miñantin, a xeto fa laman bumi fandeen a duka xanene ke o te jig saax re xane bu ndiiga juba o leŋ saɗe uuf uup mbep leŋ nu kaaf to refe no ndigal de a fi'tano a saaxa ndigal duka wala? Waaw, duka rek o jig sañ-sañ xooy to xooyol xan fa xan, nda bala xan fa na xooytel ka kaɗa gef saax bu ƴut a baftangama soogu garo me goor we xeto, me o tew ne gara, goor we xeta, me a ñeɗo ga warna ñeɗo gaga ni wiran no lembo no micro, a ñeɗo ge warna ñeɗo a ɓaalo saax re a xeɗo roogo yaal in ndiig fa jam, ndiig no xenaan gu andoona ka galangkoor ka dinit a xeƴang na a jigay kam mbo saax ru ga'oona a jigay we rooga lala tik ta lem ta fadtino wiin we ta ɗeetu ne andoona naata safara it kana. Kon te ɓek may ke na ndoxooxel o leŋ jige fit xooxin neke ta ref refna ref mene ta xeta o leŋ mosero me xeto yit bo kiina jig me ngiƴ dong ne dibo kiin. Waaw, gaga moom rooga fi'a naan din ngiƴ dong. En quelque sorte. O yengo ta refa nda ngiƴ dong dib ke me iyo gena aara saax le de a fogi. Waaw, nu barke roogo yaal in nig, waaw, nu barke roogo yaal in de ke meke me ta xeta jam ndiig jam fo xenan me ta xeta donc ke moƴna den ɓasil ne fo ndiig ne bawan na ndiig ne yoontina barkel. Kon bala ta uupa kaaf, bala ta duufa chaque année meke ta gara waxtaan bo ƴut a soogo cooxto ndigal ni ku refna waago xes a duufik. Ok, je pense que mene ref xan fa xan. Nuun way no fuuɗa nuun content no den explication ke refna meek liye neke na lembel xan fa xan wala xane fa xane. Xane fa xane. Ndiiki ɓaftanga meeke ki. Iyo, i kaɗo meeke Mbafay. Mbafay. Iyo. Mais maaga lang ke caac koor oxe wiigo Ablaye Degin, anda Ablaye Degin o koor o paax xew xaaga mos'ina bu dee a ref Marème Coumba. Wa ndiiki Serigne, i bafto Ngic Mbal garo xan fa xan, ndiiki i garo meeke ref ma me. Iyo, meke na lembel Mbafay. Mbafay. Iyo, Mbafay te a fog den aussi den manam koɓ age andoona jigo gon aussi kama Ngunjaan, laam bo jangona Mbafay, o janga Mbafay ge'kayo de simangol Fay te ref Fafay waana mbin Touba nana ke waralna Mbafay nik te refi o xene lembel Yengel a ref jacinu Fafay we a lembel Yengel o te rima roog Yengel nana o te rima roog Yengel o fi'angaan roog Yengel a lembel roog Ndama, Ndama xaaga o ɓiy Yaqooxo nana Ndama o ɓiy Yaqooxe eke Fuuƴol. Kon Yengel a baftina mana gar ka dal no din fufuƴ we dalniyo din a nete cooxtina Demba a lem no kaɗi maana naga te dalnitiyo Fafay we. D'ailleurs o da o an yete lemba o toubab a lemba lien de sol mbog nu ga'oona lien de sol yino manam lang i fokata nuun bo ƴut mais bo lang a fokat na nuun nuun geno nuun muj kayo bo jaxasoor. Kon gaga ɓeki ya a ci'a Ndama a Yengel a Yengel oxu garna xeɗ ki den pour sip re ci'nina Ndama, Ndama o ɓiy Yaqooxo Yaq Nguraan Fuuƴol a ci'na Ndama re ci'nina Ndama, Ndama jig fa Yengel a roog a lembel roog Ndama te ɓeki Fafay we meke ta adoot yo na lembel Mbafay o an xu andoona yee foga no din rek jigaame lang ndax bu o seereer a lembooga diw fa diw de fog yo ba ɗeet took ɗeet xa lang lang ke ka laltana we fogna ñaare de foga lang ke xu fogna mbin Touba rek ñaare ga'a Susung we jigoome in o an xa tokoraxo den Ñiñing we in Ñiñing we i jigoome lang o an xa tokoor no Fafay we i ref yo Fafay it a jigoode lang lam ga'a ɓaak gaana fop de xooxa maaga. Kon meke na lembel Mbafay re baftina meke nik de a kaƴo lalam i baftanga me lalamba i jofa. Ndiiki i ɓaftanga Fafay encore te fi wol ɓaak ne ka fog nen. Iyo, ɓaak neke Mbafay iyo a neke nik ɓaak site historique in nik lam bu ga'oona ɓaak ne rek ne manda oot na. En tout cas a Jakay moom. A Jakay to symbole ino ne andoona comme ne lemtongo ten, c'est toute une histoire lam bu ga'oona a baɓal ɓaak ne ka jiga baaɓ. Re jigna baɓit ga'ano a sengake dajena de a sengak nik tikita mandarga la yaam anda a o sereer ka miñ no cedo, ka miñ no cedo. Roga fokata in, a saka in, in fop i foda matin inda o kiin fu anda ɗarum ñaare kaɗayo bo fi'a ge andoona xaye roog yoone de o tuleerox yoone de te refi ka jeg we andoona xaye ka lembeegudin gawul a fadone le dino xeƴang na bota cootna a ciiñ a wen go waajano waaye bota waajaneena a jegay me andoona maata geekelo ndax roogo yaal ina yudin yurmande din ndaa daal a kawunu baab nu ɓaak a baab nu ɓaak de a o kawla ware geekel bata wacna manam bata xon na. Alors ko ɗeet ka ɓaak neeke anda ɓaak maakino ñaare ɓaak nu ga'oona ka jega baab ndiiki bu garoona den baɓal den ɓaak ne fu ren ɓaak ne ko waaɗa gena lembel o waaɓ laam a baaɓ ka jeg o waaɓ a jig o waaɓ te refo o gombo deɓolo fi'a rek bo kiina waag da rok o ngombo deɓ bo kiina waag da rok o dalit a waag da rok o an o janganga o dalol nuun wajan no fako seeƴ wi fi'rano gen fi'ka o leŋ den waxambaaneer o an refe ñepo saɗin waaye refe ñepo waagin laam foko jik xoox laam go soɓ ka an no ɗikandeer ke te refi foko jik katan bo waago te ñoot rew gena lembel lap ne o toubab a lemban lap ne donc bloquer respiration of bo wajano xeene sogo wat dajatin re ka nanik bo an le anda a jegay gena lembel société nu ga'oona rek a jegay des normes de société manam a ɗaɗal te teral na a tinko a ñoowa de re ka na bo jamano lamcate nik geene we andoona de ta nudna daleegi fo we andoona tout bo a roku no diine a lembo ndik ino i yoon kateeru no geene laam roog jeɓeeran xelit jeɓeeran wiin fop na fogma suñu roogo yaal in kon refe gawul we dong i baf yo mais gawul we bafo siniga bafo a yoonu de fudin we andoona de a fogu nu eetna tuubo to xa micro fu caméra fu ne geenu taxem lemban mais ñeɗi rek to rooga tax caac ceewo na lembel Ablaye Degino andoona xaye le o te ref baabo xe Marème ya xe Marème Coumba o an fog yaay i ref yo ini fog ya Ndok Diene a fog ɗay no fip wina nana fa xari o koorum na lembel Saliou Ɓaal a ref faap Assane fa Xanin Mod Kaña yiin Lamine Ami yiin Roqe Ami yiin yasam rooga yurmin weene Sëñ Fallou ka lembek den yenay saxaaba yi foof ngeen nekk te re'u we ŋaŋkina diine ne a lembo nik geene yoon kateeru de fo sinig lakas sinig lakas a mayo waaye weene rek i waago ngolem ndax de moƴo an alors a yoono a lembo daal ino de yoon kateeru no geene xuna fi'a tanit i weeru de jeɓo an lang geeke se lang ge caace wiigo wiin caace wiin de xooxaame alors re fi nina o anda geene te lembel la cause latente ou lointaine mais ka jeg une cause immédiate nena ɓiska conflit ne entre gawul fo sinig te refo njaaƴo xonit ne meeke Fuuƴol te bug no gas o xalang o kawul te lem no dal ke de te jeg we fañ na leŋ we yoonu de leŋ we faño o an le souvent jamano bu ta ñaaƴe it ko ɗeetat na loi geew o méngale din ndax l'islam ne a roka to yit 1960 rate camano gan duɓaaɓ wa laam duɓaaɓ we o tangil'ange din rek gu andoona fi wo andi culture ne nuun continuer yo waaye nik manam geene daal a ɓak din reɗ'ee da concerné e din waaye nik anda 1960 i jangu indépendance kon république i refat yo wiin fop na fod yo devant la loi jigate une autre loi, loi ne Sénégal i jigi te lembo geene dalkate de a sinig leŋ we andeer na yit a lembo ino i yoon keeru no geene te ɓis jamaarloor o an guerre civile ta Mali alors re andoona xaye le geene jigay o serigne din ref meeke na lembel Cheikh Kandji a lembo se foogam o te sixna sin wene fop de tane teyo Serigne Cheikh Kandji a lem din ɓisaamo xeene laam wene talibe mi reɗ yo ra bug nina ɓis wonik te jeg we xetan wina den a lembo yoon ke rode tige niga ɓis confrontation o dalole pour gasin maaga comme jeɓeer sinig we jeɓeer te gasel me ndiiki gaga waral ɓaak neeke re andoona xaye la jigay o an a pe voilà des semaines Ngunjaan daanaka ten soowel confrontation ta ɓiska guerre civile ndax xu refna préparer wa Wal Jojo Ndiaye o te jang décision a gar o ando te le premier ministre de l'intérieur du gouvernement de Mamadou Dia. Wal Jojo Ndiaye, Mamadou Dia président du conseil de gouvernement depuis 1957, 58, 59, 60 jangu indépendance. Mamadou Dia ref premier ministre wala président conseil de gouvernement, Senghor ref président de l'Assemblée de la République. Wal Jojo ministre de l'intérieur o an nan nene jigango te warno ñuf o te yoon fu. Un responsable politique na lembel Ousmane Ngom, are le député de l'UPS, parce que parti ne a raga UPS a lembel. Ousmane Ngom comme responsable politique Thiès in a yoon fa Valdiodio Ndiaye. Ousmane Ngom a ref député, Valdiodio ref ministre de l'Intérieur. A dalo garo re garna a ɓiso camp tropical, camp ne Thiès bu garona bu R100, o rombanga R100, camp ne refna ma GMI reta lultiyo. Re garna o yengo gar yo, manam maak we andoona xaye le ka fañeegno, a soɓa service de renseignement a roko kam saax le, maak we andoona ka fañeego xu wektina rek o GMI soɓo ta geenu fa yetang, ta kawodin, a ɓiswodin. A jega we oxe ta kawɗina a gene o a lem no ndax xaƴkayo wala xaƴkiro, tut kiim gonum se ta lem mi xaƴkiim. O ando sereer a miñe fo jom, ta xaw no xawo buge fo xoox retin, ta lem din mi de a rang re andoona xaye le ge'im mbo oyis ram faña lembatim ra ge'ma mbo oyis. Valdiodio lem officier ge: "Fusillez le, tirez sur lui." Ousmane Ngom o teye a Valdiodio, ministre de l'Intérieur, a lembin: "Monsieur le ministre, ne faites pas ça, s'il vous plaît." Gaga te waralo xaaga bo man kama Ngunjaan, mais mayu de daal a bubod na ɓis wo camp tropical. Mo faam ni gandaw sereer ka jig xoox, mo faam fu gendarme andona service militaire a fi'an à la retraite, um ɓanɗo livre is na Mamadou Dia, o ɓiyum kawɗum reɗo élewis na lembel Ndey Binta Ndiaye re coxan mino tin Ndey Binta be hetna lamtin xa ando den livrel ta défendre a Mamadou Dia, ta lemin: "Non, tu dis tout sauf de l'histoire entre Mamadou Dia. Ce qui a provoqué sa chute, c'est une localité qui s'appelle Ngoundiane. O te waral Mamadou Dia ngurnet na nax saay um ɓut ande Ngoundiane a genum mi um ɓut nan lu fan." Ta lem Mamadou Dia e Valdiodio ka moso roku kam saax le na lembel Ngoundiane, a fi o maga fel ɗar na din, a tijo maak we leŋ we yitale mbo il faut ka teen go de ti fogeero de waye a gu i jigna kaso bala a pe a gaga refa xa qool a rang andoona xaye le rek te in sereer te i an yo a ranga jigay Mamadou yax nguur net na fagay saax lakas rek Tambacounda laam ka bug ɗino toxlo wali wa gaselo ma ta faña ta forcer o din ale mbo tale mbama saxa ɗaka gaga de a sogan mo lem Ngunjana gen tale mbam sax ren nuun a miña saɗik xoox de alem camp tropical reta gara kam sereer we gemire ka le mbodin ma i jofa saax raga a gara wayo karawel le andona bu i rokama i xet kayo fo sir nu naak naak gaga bun fexeyna bu leng donga rok kam nuun nuun xono reero naak te ɓeki armée ne sereer wa re'na da de mus manam de ci yo lakas we jam. Kon a ñoxalaga ge ɗom laaj den o mi nda roga fi ay de jam nda daal maaga i tuubtiyo nik wax deg yala o an in fop na i fodata geene geep o mo o waral ɗin laam comme société ke rek nen ñaali fi fo yong fu gene. Toutes les sociétés ont leur horreur, leur midi et leur crépuscule. I tolu ɗo no yeng njeeƴa waro wat ra njeeƴ na watna ra i fokat yu in fop refatu culit fogo daayirag xasayida fi'a ge andoona xaye te roga bugi te yonentin bugi te Khadimu Rasul a bugi. Kon waaga yit xel ɗini tolu ɗima waaye bo leŋ a kawtin waaye gaga jikkate laam ino taalibe rek i ref yo in fop na i maase yu fo daal mais gaga faakare fogre fa xane. Kon daal bi seeɗo lembo histoire ne ta wattina kon nene te ref les baobab, cimetière de griot. Histoire moom ka lembel tel quel. Tel quel est, très bien. Donc in way remercier an. Voilà. Fuuda Dak Médina i nun nan fo explication ge ke refna ɓaak ne ke ge waral nina to i ñanana tamit maak we andoona ñoxir ɗo bo waño guerre civile na jeg'ina entre gawul we fo sinig we sam roga yërëm den fo won wina meke tout particulièrement caaj koor oxe mo xaaga Ablaye. Ablaye Degin walay jambaari re no l'islam to ge ang xa ɓiya rek o andin roga lala feeñ naan mudin am Sëñ Mbayin maxey profiter o ziare a niƴaw xe Mbay Daaru bu baax o ano ɓiy baab anda o lembang Njaga Degin o lem Ablaye Degin Njaga fa Ablaye fog yo donc o an roga fi'anay din l'islam daal wax deg yàlla. Maak fa xuta. Maak fa.